Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Yang saya hormati seluruh para hadirin yang hadir pada malam ini, ya, di kalangan tuan-tuan haji, ya, tuan-tuan ustaz-ustaz, tuan-tuan guru, imam-imam, bilal-bilal sekalian, alhamdulillah banyak-banyak kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana rahmatnya dengan kasih sayang kepada malam ini. Sekali lagi kita dapat berkumpul di masjid ini pada malam ini, yang mana lebih kurang 2 bulan lepas, 2 minggu lepas saya dapat membuat kuliah disebabkan kereta tak dapat dielakkan. Malam ini alhamdulillah sekali dapat kuliah. Jadi tuan-tuan hadirin sekalian, saya yakin malam ini dan malam sebelumnya memang dapat sumber ilmu yang banyak, yang baik daripada tuan-tuan guru kita, ustaz-ustaz kita. Cuma pada malam ini saya cuma ingin berceritalah, ya, pada tuan-tuan satu kisah yang menarik malam ini. Saya bercerita pada tuan-tuan satu kisah yang menarik, yang mana kisah ini ada berkaitan dengan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Yang pertama, yang kedua, dia banyaklah iktibar daripada kisah ini, yaitu kisah ini diambil daripada atsar sahabat. Kalau daripada Nabi Muhammad SAW itu hadis, ya, hadis mutawatir, hadis sahih, hadis hasan, hadis dhaif. Tapi ini atsar sahabat, maknanya cerita ini disandarkan kepada sahabat Nabi Muhammad SAW. Kita mengambil masa lebih kurang insyaAllah ngam masuk isya, kita akan berhenti lebih kurang 35 minit ataupun 40 minit malam ini insyaAllah. Mudah-mudahan sampai ceritanya. Kalau tak habis kisah ini, kita akan sambung di minggu hadapan insyaAllah. Tuan-tuan yang dikasih sekalian, kisah ini sebenarnya dipetik dari satu kitab, ya, karangan ulama-ulama tadawur, ulama muktabar, yaitu dari kitab Fadailul Khamsah min Sihhatis Syiddah, ya, jilid yang kedua. Jadi kisah ini menceritakan tentang kisah di zaman pemerintahan Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Ketika itu Sayyidina Umar, ataupun digelari dengan Umar Al-Faruq, adalah seorang sahabat Nabi sebagai Amirul Mukminin, yang khalifah yang kedua, yang selepas kewafatan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, maka dilantiklah Sayyidina Umar Al-Khattab Amirul Mukminin pada ketika itu. Jadi Islam berkembang, ya, para hadirin, Islam berkembang di zaman Sayyidina Umar. 2/3 dunia tunduk kepada agama Islam ketika itu di bawah pimpinan Sayyidina Umar. Tapi tawaduknya Sayyidina Umar ini, Masya Allah, selepas dia beriman kepada Allah dan Rasulullah, tawaduknya cukup luar biasa. Ya, ada rombongan dari Rom datang untuk mencari Sayyidina Umar. Bila mereka jumpa sahabat rombongan daripada Raja Rom ini, dia dikata, mana Sayyidina Umar, kamu punya raja? Maka sahabat Nabi pun tunjukkan, tuh di sana Sayyidina Umar yang baring di bawah pokok itu di padang pasir. Itu kan raja kamu? Ya, itu pemimpin kami. Nampak
pemimpin mereka tidak ada bodyguard Sayyidina Umar. Di kiri kanan Sayyidina Umar tidak ada bodyguard yang menjaga, hanya Allah yang menjaga. Sayyidina Umar baring di bawah pokok yang rendah dekat-dekat dengan padang pasir, hingga kan tentara itu menggeletar tentera. Katanya, kalau beginilah pemimpin kamu, patut pun kamu dapat menguasai dunia ini. Masya Allah, hebatnya Sayyidina Umar. Jadi zaman ini banyak orang berbondong-bondong masuk Islam, ya, di tangan para sahabat ketika ini. Hinggalah ada satu kisah riwayat yang saya cerita pada malam ini, panjang ceritanya. Mudah-mudahan sampailah ya ke hujung, kalau tak sampai ke sambung. Datang 3 orang pendeta Yahudi. Ya, 3 orang pendeta Yahudi ini datang berjumpa dengan Sayyidina Umar. Dia kata, "Ya Umar, kami tahu kamu ini pemimpin umat Islam ketika ini. Kami ingin memeluk Islam. Kami 3 orang ini ingin memeluk Islam. Tetapi ada syarat. Kalau engkau dapat jawab soalan kami ini, maka kami yakin ajaran Islam itu benar dan Nabi Muhammad itu adalah benar. Tetapi kalau kau tidak mampu menjawab soalan kami ini, kami yakin agama Islam tidak benar dan Nabi Muhammad itu tidak benar." Masya Allah. Kata Sayyidina Umar Al-Khattab, "Oke, wahai saudaraku, silakan tanya. Apa soalan kalian tanya?" Nah, begitulah, itu saya lakukan. Silakan tanya. Maka majulah seorang pendeta Yahudi. Dia kata begini, "Ya Umar, kami ada soalan." Dengar bagus-bagus soalannya. Tuan-tuan pernah dengar tak, sebelum saya cerita soalan ini, pernah tak dengar cerita di zaman film Piramli, yaitu Nujum Pak Belalang? Ingat tak? Ia ahli nujum negara. Saya ada soalan, di manakah letaknya kekuatan Laksamana Hang Tuah? Di kerisnya kah atau di tenaganya kah? Maka ahli nujum negara pun menjawab, "Wahai ahli nujum, adapun kekuatan Hang Tuah bukan di tenaganya dan bukan di kerisnya, tetapi pada huruf ta. Huruf ta, coba ta tu tak tukar pada ba, apa jadi? Buah." Nah, itu contoh. Ini cerita ilmiah sejarah. Cerita piramid ini diambil dari sini, sejarah. Tetapi soalnya bukan senang. Nanti tuan-tuan dengar apa soal Yahudi ini. Pening kepala kita menjawab. Kata soalan Yahudi, "Wahai Umar Al-Khattab, pemimpin umat Islam ketika ini, soalan yang pertama, bilakah pintu surga itu dikunci? Bila pintu surga dikunci?" Masya Allah. Bila pintu surga dikunci, soalan pertama. Saya dengar dia dengar. Apakah soalan kedua? Soalan kedua, bilakah pintu surga itu dibuka? Masya Allah. Soalan ketiga, berikan nama kuburan yang berjalan bersama penghuninya. Kuburan berjalan bersama penghuni. Ya, kita tahu kuburan itu tidak berjalan, di situ sejak diam-diam. Ini berjalan bersama penghuni. Berikan namanya. Yang keempat, sebutkan makhluk yang dapat mengingatkan kaumnya, tetapi makhluk itu bukan di kalangan jin dan bukan juga manusia, bukan jin dan manusia. Apa dia? Masya Allah. Yang keempat. Yang kelima, ini mungkin tuan-tuan pernah dengar nih. Yang kelima nih, saya pun pernah ceritakan sini yang tahun lepas. Yang kelima, sebutkan 5 makhluk yang lahir tanpa ibu. Lahir tidak ada ibu. 5 makhluk, sebutkan. Sedang diam sedang bertumbuk begini. Kata Sayyidina Umar, kalau aku jawab susah juga, aku tak jawab. Tapi Sayyidina Umar ini seorang pemimpin, otaknya cerdas. Sebab itu kata Nabi, kalau ada Nabi selepas aku, kata Nabi, Umar layak jadi Nabi. Kata Nabi Muhammad. Kemudian pada masa itu ada seorang sahabat yang bernama Salman Al-Farisi. Maka Sayyidina Umar pun, "Ya Salman, mari sini, tolong panggilkan Sayyidina Ali, bawa ke sini." Ya, maka Salman pun, "Baik Tuan Amirul Mukminin." Berlarilah Salman Al-Farisi. Di dalam cerita ini berlari-lari
berjumpa dengan Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ya Ali, ya Abul Hasan, ya Abul Husin, wahai Ali, ayah pada Hasan dan Husin, tolonglah Islam, bantulah Islam. Sayyidina Ali pun terpinga-pinga, apa hal ini? Malah terpinga-pinga ya. Ada apa ya Salman? Tolonglah Islam ya Sayyidina Ali. Kerana ada 3 orang panitia Yahudi berjumpa dengan Sayyidina Umar. Katanya kalau kamu tidak boleh jawab soalan ini, maka menunjukkan agama Islam tidak betul, Nabi Muhammad tidak betul. Maka bergegaslah Sayyidina Ali bertemu Sayyidina Umar di rumahnya. Titik cerita. Sampailah Sayyidina Ali, ya Amirul Mukminin Umar Al-Khattab, apakah ada apa-apa yang kamu suruh saya kerjakan? Kata Umar, ya Ali, ini 3 orang pendeta Yahudi ingin datang kepada kita dan bertanyakan soalan demi soalan. Maka silakanlah wahai pendeta Yahudi, kata Umar, tanyalah pada Sayyidina Ali. Maka Sayyidina pun kata, oh, ini kita bahasakan bahasa kita supaya kita rasa macam cerita ini cantik, ya. Kalau guna bahasa kitab susah, bahasa kita. Kata Sayyidina, oh, kamu 3 orang datangnya mau tanya soalan sama saya, ya, boleh? Tapi ada syaratnya. Apa syaratnya? Syaratnya kalau kamu boleh jawab soalan ini, kamu masih masuk Islam. Boleh, no problem, tak ada masalah. Apa soalannya? Maka ditanya soalan dari satu persatu. Ya, pernah tak orang menceritakan cerita ini? Belum kan? Soalan yang pertama, kata Yahudi, bilakah pintu surga itu dikunci? Kita ini mana tahu pintu surga dikunci, tidak tahu. Maka kata Sayyidina Ali, soalan itu sangatlah senang. Adapun pintu surga dikunci ketika manusia itu syirik kepada Allah. Bila dia syirik kepada Allah, menduakan Allah, maka pintu surga tertutup bagi mereka. Tidak boleh orang yang tidak beriman kepada Allah masuk ke dalam surga. Itulah tandanya. Giling kepala Yahudi, hebat juga orang ini. Soalan yang kedua, bilakah pintu surga dibuka? Pintu surga dibuka. Adapun pintu surga dibuka ketika orang mengucapkan 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Islam dia, maka pintu surga akan dibuka untuk orang yang masuk Islam. Allahu Akbar. Kata Yahudi, ini kepala Yahudi, hebat orang ini, bukan jalan-jalan. Apa tak hebat? Sayyidina Ali ini sepupu Rasulullah. Sayyidina Ali sepupu Nabi. Kata Nabi dalam satu hadis, aku gedung ilmu, Ali pintunya. Kata Nabi, aku gedung ilmu yang banyak, yang besar, Ali pintunya. Dia tidak tahu dia berdepan dengan siapa. Ali, orang kanak-kanak yang pertama sekali masuk Islam, Sayyidina Ali, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ataupun karamallahu wajhah. Soalan yang ketiga, sebutkan ya nama kuburan yang berjalan bersama penghuninya. Soalan itu adalah yang kau maksudkan adalah Nabi Allah Yunus bin Matta alaihissalam. Ketika Nabi Yunus ditanam oleh Nun, ikan paus yang sangat besar, maka ikan paus telah membawa Nabi Yunus alaihissalam berpusing di 7 lautan samudra. Itu yang dikatakan kubur berjalan bersama penghuninya. Giling kepala Yahudi. Betul juga. Yahudi sudah tahu sebenarnya jawaban itu. Tapi Sayyidina Ali orang yang hebat. Nabi Yunus ketika ditelan ikan Nun masuk ke perutnya, berada dalam 3 kegelapan. Kegelapan pertama kegelapan malam, kegelapan kedua adalah kegelapan di laut yang sangat gelap, dan kegelapan ketiga berada dalam perut ikan Nun yang besar itu. Giling kepala Yahudi. Oke? Kata Yahudi, itu soalan keempat, ini kalimat lah. Kalau engkau boleh jawab, saya masuk Islam lah. Kata Yahudi. Oke? Apakah soalan kelima? Nah, ini ada dia boleh jawab. Senang soal kelima. Soal kelima, sebutkan 5 makhluk yang lahir-lahir tanpa ibu. Boleh tak? Kita ni lahir semua ada ibu. Adik-adik ibu, ada ibumu. Ada kau lahir daripada pokok. Pokok belum betul. Cerita dulu kan? Pokok belum betul, tiba-tiba ada bayi. Itu cerita rekaan. Manusia tak boleh lahir tanpa ibu. Apa jawab sebenarnya? Ada. Manusia yang pertama ataupun makhluk yang pertama lahir tanpa ibu adalah Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam pada dari ibu Allah jadikan daripada turab, daripada tanah.
tak ada ibu. Yang kedua, Siti Hawa alaihissalam, datuk nenek moyang kita. Siti Hawa alaihissalam dilahirkan ataupun dijadikan oleh Allah dari tulang rusuk sebelah kiri Nabi Adam. Sebab itu kata para ahli ulama, laki-laki ini rusuknya sebelah kiri kurang satu. Sebab perempuan dijadikan daripada tulang rusuk kiri Nabi Adam. Kalau tidak percaya, balik ke rumah periksa. Jangan periksa di sini. Balik ke rumah, nanti di sini nanti sibuk periksa, tak dengar ceramah. Yang ketiga adalah unta Nabi Saleh alaihissalam. Ingatkan cerita Nabi Saleh ketika kaumnya tidak mau beriman dengan Nabi Allah Saleh. Ya Saleh, kalau kau betul-betul Nabi Allah, tunjukkan mukjizat kepada kami. Apakah kau mau, kata Nabi Saleh, keluarkanlah unta dari batu ini. Maka dengan izin Allah, ping, keluar unta dari batu yang keras milik kepala Yahudi. Yang kelima apa dia? Yang keempat, bukan kelima, keempat. Yang keempat adalah ular yang terjadi di tungkat Nabi Musa alaihissalam. Ingatkah ketika Fir'aun mengarahkan semua ahli sihir, ya ahli sihir yang banyak berpuluh-puluh orang jumpa dengan Nabi Musa, berlawan sihir dan Nabi Musa. Karena Fir'aun menganggap Nabi Musa itu ahli sihir, dipanggil ahli sihir. Maka ketika itu semua ahli sihir memegang tali, masing-masing ada tali. Masing-masing ada tali. Dicampakkan tali di depan Nabi Musa dan Nabi Harun alaihissalam, maka tali itu tiba-tiba menjadi ular. Terkejut Nabi Musa. Kata Allah, ya Musa, campakkanlah tongkatmu. Bila Nabi Musa campakkan tongkatnya, tongkat itu menjadi ular lebih besar daripada ular orang ahli sihir. Habis ular ahli sihir dimakan satu-satu. Terkejut ahli sihir. Amanu ajma'un, semua ahli sihir beriman pada Tuhan Nabi Musa dan Nabi Harun. Oleh kerana ahli sihir berpaling tadah dari Fir'aun, kata Fir'aun, ya ahli sihir, kamu hambaku, apakah kamu tidak mengaku aku Tuhanmu? Tidak, wahai Fir'aun, bukan Tuhan kami. Tuhan kami adalah Tuhan Nabi Musa. Kami beriman dengan Tuhan Nabi Musa. Terkejut Fir'aun. Kalau begitu tangkap ahli sihir semua, bunuh mereka, mati syahid semua ahli sihir di zaman Nabi Musa. Itulah makhluk yang lahir tanpa ibu. Tongkat Nabi Musa jadi ular, tidak ada ibunya. Yang kelima apa dia? Yang kelima, ini semua kita tahu, yaitu ketika zaman ingat saya sebut dulu, zaman Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Apa yang terjadi? Ketika Nabi Ibrahim menyembelih anaknya Ismail alaihissalam, tiba-tiba Allah tukarkan dengan seekor kibas yang besar. Kibas itu lahir dari mana? Tidak ada ibu. Tidak ada ibu. Kibas lahir tidak ada ibu. Itulah 5 makhluk yang lahir tanpa ibu. Bila Sayyidina Ali habiskan cerita itu, 2 orang ahli Yahudi, pendeta Yahudi yang hebat, 2 orang penting memeluk Islam, mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tinggal satu yang belum masuk Islam. Katanya, ya Ali, nanti beli Ali, ini tak fair lah, ini tak ngam lah, ini tak win-win situation lah. Mana bolehlah ini soal masuk Islam, banyak susah lah, mana boleh. Beginilah ya Ali, kawan saya masuk Islam, 2 orang dia bela dia masuk Islam, tapi saya tidak masuk Islam lagi. Melainkan kau jawab soalanku yang terakhir ini. Kalau kau jawab soalanku terakhir, barulah aku mau Islam. Saudara pun Yahudi ini keras kepala, ya. Sudah terjawab soalan, ada satu soalan lagi. Ingatkah cerita berani, balik berani? Ya ahli nujum negara, ya, apakah yang ditanam beta? Apa? Kalau kamu dijawab apa? Belalang. Pingsan saja. Begini nih, tak puas hati. Ini soal negara, ini soal iman. Kata Yahudi, soal iman nih, mana boleh senang-senang. Kata Sayyidina, baiklah, kalau gitu apa soalan? Ini soalan susah sikit. Ini agak susah, ya. Kata Yahudi itu, wahai Ali, tadi kamu semua sudah menjawab soalan-soalan, ya. Sekarang ada satu soalan. Kata pendeta Yahudi, wahai Ali, aku masih tak puas hati. Tetapi kalau kau boleh jawab ini,
maka aku akan Islam. Ceritakan padaku tentang kisah beberapa orang pemuda yang bersembunyi di dalam gua. Ceritakan padaku di mana tempatnya, siapa rajanya, bagaimana keadaan tempat itu, apakah nama gua itu, apakah nama anjing itu. Masya Allah, soalan ini bukan calon-calon, tetapi apa jawab Sayyidina Ali? Ya pendeta Yahudi. Kalau soalan itu yang mau tanya, soal itu ada dalam Al-Quran mah, tidak masalah mah. Saya akan jawab dengan Al-Quran. Oh itu Al-Quran, kata Yahudi. Saya tidak mau dengar itu cerita dari Al-Quran lah. Kalau cerita dari Al-Quran saya pun tahu mah. Itu cerita daripada mulut Rasulullah sendiri mah. Oh begitu kan? Oke. Maka kata Sayyidina Ali, kalau begitu wahai pendeta Yahudi, duduklah kau bagus-bagus. Maka Yahudi pun duduk bagus dan Sayyidina Ali pun duduk bagus-bagus. Sayyidina Ali orangnya hebat. Oke. Saya akan ceritakan kata Sayyidina Ali yang terperinci. Cerita ini sebenarnya tak habis lagi nih, sebab panjang ceritanya. Saya tak sempat nak tulis cerita yang lain. Ya, nanti saya sambung di minggu depan. Kata Sayyidina Ali, adapun ceritanya adalah kisah ini berlaku ketika sebelum kelahiran Nabi Muhammad SAW dan selepas kewafatan Nabi Isa AS. Di satu daerah Romawi ada satu kota yang bernama Ephesus. Kota itu bernama Ephesus. Sebelum itu kota itu bernama Turtus. Turtus ini adalah dipimpin oleh seorang raja Islam. Raja Islam ketika itu menamakan kota itu Turtus. Tetapi bila raja Islam itu mangkat, maka datanglah seorang raja dari Parsi yang membawa tentera yang sangat ramai. Raja ini zalim, raja ini kejam. Nama raja ini Dakianus, ya, Dakianus. Kemudian raja ini pun membuat bangunan istana di negeri Ephesus itu. Bila orang Yahudi dengar istana, nanti dulu Ali, nanti jangan sambung. Oh itu istana ya, tadi kamu sebut istana kan, kata dia. Kalau kamu sebut istana, coba ceritakan padaku, istana itu dibuat dari berapa? Berapa panjangnya, berapa lebarnya, tiangnya berapa, lantainya dibuat dari berapa? Masya Allah, ya. Berapa tenteranya, berapa dayang-dayangnya? Oh Masya Allah, detail oleh Yahudi. Maka kata Sayyidina Ali, kekasihku Nabi Muhammad SAW menceritakan padaku dahulu. Katanya, adapun istana itu dibuat daripada marmer, panjangnya 1 parsak, ya, parsak. Lebarnya pun 1 parsak. 1 parsak ini bersama dengan 8 km. Lebarnya 8 km, panjangnya pun 8 km. Subhanallah, besar. 8 km dari mana? Dari bandar ke mana? 8 km. Bukan 8 km saja. Macam pergi Batu Lapan lah, dikurangkan. Besar istananya, besar. Dia kata tiangnya 4.000 tiang. 4.000 tiang begini. Setiap tiangnya dibuat daripada emas. Tiangnya dibuat daripada emas, kata Sayyidina Ali. Dan setiap tiang mempunyai 1.000 lampu. Setiap tiang mempunyai 1.000 lampu yang dibuat daripada emas. Masya Allah. Lantainya dibuat daripada campuran logam, emas dan tembaga. Lantai emas dan tembaga. Lantai kita apa? Marmer saja. Hebat orang dulu. Ya, lantainya dibuat daripada emas dan tembaga. Setiap malam istana itu bagi haruman. Kemudian ada pengawal tentera 180 orang menjaga di pintu barat, dan di pintu timur dijaga oleh tentera sebanyak 180 orang. Kemudian istana itu dibuat, ya, matahari bila dia terbit dari timur dan dia tenggelam di barat, tetapi matahari itu seperti mengelilingi istana itu. Sebab istana itu bentuknya macam bulan, jadi matahari itu macam mengelilingi istana itu. Yang cantik istana itu. Kemudian duduklah seorang raja. Yang raja itu di sebelah kanannya ada kursi dibuat pada emas 80 untuk tenteranya. Tenteranya duduk di atas kursi emas 80 orang. Di sebelah kirinya ada kursi emas 80 orang. Kemudian raja itu memakai mahkota. Tiba-tiba bila sejarah sebut mahkota,
Kata Ali, kata panitia Yahudi, ya Ali, tunggu sekejap. Tadi kamu sebut mahkota ya? Ya. Itu mahkota, berapa dia punya bucu? Detail ditanya. Berapa dia punya bucu dan apa dibuat dari apa? Kata Sayyidina Ali, kekasihku Nabi Muhammad SAW mengatakan bahwa adapun mahkota raja itu, dia mempunyai 9 bucu. 9 bucu. Setiap satu bucu ada lampu yang bercahaya-cahaya. Hebat. Ya. Kemudian Sayyidina Ali terus menyambung. Kemudian dia kata raja itu mempunyai 50 dayang-dayang yang bajunya dibuat daripada sutra merah. Baju dayang-dayang itu dibuat daripada sutra merah dan seluarnya dibuat daripada sutra hijau. Kemudian mereka memakai gelang tangan dan gelang kaki yang dibuat daripada emas. Ini kepala Yahudi hebat, kita sedar ini bukan calang-calang, ya, hebat. Kemudian dia kata di kanan raja itu ada 3 orang menteri yang masih muda. Di kiri raja itu ada juga 3 orang menteri yang masih muda. Mendengar sebut menteri, kata Yahudi, ya Ali, stop. Oh, tadi kamu sebut menteri ya? Coba sebutkan padaku, siapakah nama menteri yang di kanan dan siapakah nama menteri yang di kiri? Masya Allah, Yahudi ini betul-betul degil, tak mau masuk Islam, macam-macam katanya. Inilah sejarah Yahudi, degil sangat. Maka kata Sayyidina Ali, adapun kekasihku Nabi Muhammad SAW menceritakan padaku, adapun 3 orang menteri sebelah kanan itu, yang nama yang pertama Tamliha namanya, yang kedua Muksalmina, yang ketiga Muksaimina. Adapun yang di kiri itu namanya menteri yang pertama Martulius, yang kedua Haikus, dan yang ketiga Sadanius. Adapun menteri-menteri ini, Raja Dakianus tidak akan membuat keputusan, melainkan berbincang dahulu, bermusyawarah dahulu dengan majlis syurahnya, yaitu 3 menteri kanan dan 3 menteri kiri, kata Sayyidina Ali. Kemudian ini, raja ini, kata Sayyidina Ali, raja ini tidak kena sakit, tidak pernah kena sakit, tidak pernah kena selesma, tidak pernah demam, menyebabkan dia rasa bongkak, dia rasa sombong. Dia mengatakan, aku raja, sembahlah aku. Siapa yang sembah aku akan bagi dia nikmat, bagi dia harta yang berlimpah ruah. Tetapi siapa yang tidak sembah aku akan bunuh dia, kata raja ini, sebab dia tidak pernah sakit. Raja ini sama dengan Fir'aun juga. Allah bagi dia istidraj, tidak pernah sakit, raja ini. Jangankan demam, selesma pun tidak pernah, menyebabkan sombong. Kan Fir'aun kan gitu. Fir'aun dia mengaku Tuhan, ana rabbukumul a'la, karena Fir'aun tidak pernah demam, tidak pernah kena selesma. Jangankan COVID, selesma pun tidak pernah. Begitulah Raja Dakianus ini, tidak pernah kena selesma, demam pun tidak. Akhirnya dia sombong. Tetapi pada satu hari datanglah panglima tentera, berjumpa dengan Raja Dakianus. Katanya, wahai Tuhanku, bukan Tuhanku, wahai Tuhanku, katanya, sesungguhnya kerajaan Parsi telah bersiap sedia untuk datang dan membunuh Tuhanku. Bila Raja Dakianus mendengar kerajaan Parsi ingin menyerang negara Apisus tadi dan ingin membunuh Dakianus, menggelentarlah Raja Dakianus, tersungkur dia jatuh dari singgah sananya, terhempas mahkotanya. Bila dinampak oleh Tamliha nampak, ini ke raja yang mengaku Tuhan. Bukan Tuhan ini bilangnya. Kalau ada Tuhan pasti dia tidak takut. Kalau ada Tuhan pasti dia tidak menggelentar, sebab dia Tuhan. Kalau ada Tuhan pasti dia tidak tidur. Kalau ada Tuhan pasti dia tidak kencing, tidak berak. Bukan ini Tuhan mereka. Bukan ini Tuhan. Daripada situ timbul keraguan Tamliha. Akhirnya Tamliha menghilangkan diri. Jadi yang 6 orang tadi itu ada 5 orang lagi, ya, sahabat Tamliha mencari Tamliha. Dia kata, wahai Tamliha, kenapa kau tidak datang ke istana? Apa masalah? Dia kata, wahai sahabatku sekalian, aku telah merenung lama.
bahwa sesungguhnya Daqyanus bukan Tuhan kita. Sebab Daqyanus, mampukah dia menjadikan langit yang begitu besar tanpa tiang? Langit itu bergantung. Mampukah dia menjadikan bulan dan matahari tidak ada tiang, tidak ada tali? Mampukah dia menjadikan bumi, yang mana bumi ini dikelilingi oleh air? Tuan-tuan, bumi ini dikelilingi 80% air dan barulah tanah-tanah. Jadi dia kata mereka, bumi ini timbul di atas air. Mustahil Daqyanus itu Tuhan. Maka sahabatnya 5 orang berkata, tersungkur sahabatnya di kaki Tamliha. Kata sahabat, wahai Tamliha, rupanya hati kami pun sama dengan hatimu. Kami selama ini menyimpan perasaan kami tidak yakin dengan Daqyanus. Adakah jalan untuk kita mengelak daripada ini? Kata Tamliha, wahai sahabat-sahabatku sekalian, yang sebenarnya tidak ada jalan untuk kita mengelak daripada kekejaman, kezaliman Daqyanus, melainkan satu saja. Sebutlah apa itu, wahai sahabatku Tamliha, kami akan turuti engkau. Sesungguhnya menurutku, kata Tamliha, hanya satu kita berselamat, hendaklah kita lari meninggalkan kota dan raja yang zalim ini. Kami setuju, wahai Tamliha, sesungguhnya pendapat Tamliha adalah pendapat yang paling benar, kami setuju. Maka pada pagi harinya mereka menaiki kuda yang laju, menaiki kuda sampai 3 km mereka turun. Sebab takut kedapatan, mereka turun dari kuda, mereka berjalan kaki. Berjalan kaki itu sejauh 7 farsakh. 1 farsakh 8 km, kali 7 berapa? Lebih kurang 50 atau 60 batu. Hingga kan kaki-kaki mereka luka. Tiba-tiba 6 orang tadi itu tengah-tengah berjalan, mereka nampak ada seorang seperti seorang petani datang. Maka dia pun berjumpa dengan petani, wahai petani, boleh tak kami minta tolong dengan kamu? Apa dia? Kamu ada tak menyimpan air untuk kami minum? Ada, dia kata. Tetapi sebelum saya bagi, saya tengok kamu ini gayanya seperti orang-orang kenamaan, orang-orang yang kaya-kaya, sebab kulitnya bersih putih, tidak kena matahari. Apakah kamu lari daripada sesuatu? Kata yang satu orang petani ini. Dia kata, wahai petani, sesungguhnya agama kami mengajar kami supaya kami tidak berbohong. Yalah, sesungguhnya kami ini lari daripada kekejaman dan kezaliman Raja Daqyanus yang mengaku dirinya Tuhan. Kata petani itu, Masya Allah, tersungkur petani itu. Aku pun sama juga. Aku pun sama macam kamu semua. Hatiku pun sama juga macam kamu semua. Beginilah dia kata, kamu tunggu sebentar, saya balik dulu, saya ambil bekalan makanan. Nanti saya datang balik. Maka baliklah petani sebentar, kemudian datang balik membawa seekor anjing. Bila anjing dan petani dekat, kata 6 orang sahabat tadi, tambah kanan sahabat-sahabatnya, dia kata, saya rasa anjing ini boleh mengganggu kita, dan takut nanti dengan sebab anjing ini kita kedapatan oleh raja yang zalim. Boleh tak anjing ini kita halau? Maka sahabat-sahabat yang 6 orang ini pun mengambil batu menghalau. Tiba-tiba dengan izin Allah, apa yang terjadi? Anjing itu berwarna hitam, namanya Kitmir. Anjing itu berwarna hitam, yang Kitmir duduk, tunduk, tiba-tiba dengan izin Allah bercakap anjing itu, wahai pemuda-pemuda beriman, saya pun beriman kepada Allah jua. Izinkanlah saya mengikuti kamu, menjaga imanku. Sekurang-kurangnya aku boleh menjaga kamu nanti daripada musuh-musuh kamu. Masya Allah, terkejut Tamliha dan sahabat-sahabatnya. Anjing itu boleh bercakap, anjing ini. Kemudian berjalanlah mereka, berjalan mereka sampai mereka satu tempat, satu gunung. Di dalam kitab gunung, tapi gunung itu tak tinggi lah. Gunung itu ada 2. Di gunung itu tumbuh satu pokok delima dan ada air yang jernih. Maka minumlah mereka, makanlah mereka, dan berteduhlah mereka dalam gua itu. Sampai di gua itu dengan izin Allah, dengan kuasa Allah, ditidurkanlah 7 orang pemuda yang beriman ini bersama anjingnya selama 300 campur 9 tahun. 309 tahun. Maka kembali kepada Raja Daqyanus yang zalim itu. Raja Daqyanus pun mencari menteri. Kemana kan menteri? 6 orang ini kan menteri.
Tidak ada. Dia kata, mana menteri-menteriku? Maka datanglah pengawal, sungguhnya menteri Tuhanku telah menghilangkan diri. Mereka telah menghilangkan diri. Mereka telah mengelak ataupun mereka telah berpaling daripada Tuhanku, kerana mereka menyembah Tuhan yang lain selain Tuhanku. Maka kata Raja Dakianus, kumpul 80.000 tentera, kejar mereka. Dikejarlah 7 orang sahabat ini, ya, bersama anjingnya dengan 80.000 tentera bersama Raja Dakianus. Dengan izin Allah terjumpa gua itu. Terjumpa gua tempat bersembunyi dan gunung tempat bersembunyi 7 orang pemuda ini. Bila sebut gunung, yang berkata, Ali, cukup. Tadi kamu sebut gunungnya dengan gua. Apakah nama gunung itu dan apakah nama gua itu? Masya Allah, Yahudi ini belum beriman lagi, belum beriman, degil. Maka kata Sayyidina Ali, kekasihku Nabi Muhammad SAW menceritakan padaku, sesungguhnya nama gunung itu Najlus dan nama gua itu Wasit. Najlus dan Wasit. Okey. Maka ketika itu bila raja nampak gua itu dan raja tengok daripada jauh ke dalam gua itu ada 7 orang tengah tidur. Kata raja, kalau aku hukum mereka sekejap saja. Contoh kalau raja bunuh mereka. Contoh kata Raja Dakianus, kalau aku bunuh mereka sekarang, mereka mati dengan siksaan yang sedikit. Biar aku bunuh mereka dalam keadaan kelaparan dan mereka di sinilah binasa dalam gua. Maka dipanggil tukang batu, dia hancurkan depan pintu gua Sarukah itu hingga gua itu hancur, tertutup pintu gua. Tertutup pintu gua. Pendek cerita kata Sayyidina, ya. Maka berlakulah dengan takdir Allah 309 tahun. Tiba-tiba di waktu duha ketika matahari terbit, tersedarlah mereka ke-7. Bila mereka tersedar, ke-7 pemuda yang beriman ini, yang lari bersembunyi kerana menjaga iman ini, katanya, apakah sahabat-sahabat sekalian merasa lapar? Ya, kami rasa lapar lah. Berapa lama kita Allah tidurkan? Dia kata, kita tidurkan macam 1 malam, tak silap saya, kata sahabat yang lain. Ada sahabat kata 2 malam. Tak apalah, dia kata kita keluar itu, di luar itu ada kolam tadi, kolam air jernih. Kemudian ada itu buah delima. Maka mereka keluarlah. Sampai mereka ke pintu gua, terkejut mereka kerana kolam itu sudah kering. Pokok delima yang besar itu sudah tidak ada lagi. Kata 7 orang, mustahil pula. Kita baru 1 malam, kan boleh kering begini kolam yang dalam ini. Maka berpakatlah mereka. Dia kata, beginilah, salah satu di antara kita pergilah ke kota Efesus untuk cari makan. Tapi ingat, jangan sampai kedapatan oleh raja yang zalim, Raja Dakianus. Ya, maka siapakah di kalangan kalian ini, kalangan kita ini yang mau pergi sana cari makanan? Contohlah macam di masjid. Siapakah tuan-tuan yang mau pergi ke bandar tu cari makanan di atas pasar? Tapi ingat, jangan sampai kedapatan Olimpis. Contoh begitu. Betul mudah paham. Ya. Las-las kata apa ni? Tamlihat, biarlah aku pergi. Biarlah aku sendiri pergi. Lagipun aku masih ada duit lagi sini. Aku masih bawa duit dirham. Maka pergilah Tamlihat. Tetapi dia kata, wahai petani, aku pinjam bajumu, kau pakai bajuku, aku pinjam bajumu. Sebab bajuku ini baju istana. Nanti aku kedapatan, aku pinjam bajumu, baju petani. Tidak kedapatan. Maka pakai baju, bertukarlah mereka baju. Jadi cerita sampailah Tamliha ke kota Efesus. Tapi dia heran, lain macam kota ini, banyak perubahan. Dia nampak bendera hijau, la ilaha illallah, Isa ruhullah. Tiada Tuhan melainkan Allah, Isa, Nabi Isa ruhullah. Apa ini? Maka dia pun pergi ke pasar, dia nampak penjual roti. Dia kata, wahai penjual roti, boleh saya tanya, siapakah raja di zaman ini? Kata penjual roti, sebenarnya raja di zaman ini namanya Syekh Abdul Rahman. Syekh Abdul Rahman. Oh, terkejut dia. Tak apa lagi, tak begini. Ini duitku, ini duit dirhamku sekarang. Tolong bagi aku roti ikut nilai dirham ini. Bila ditengok oleh penjual,
ini duit harta karun ini. Ini harta karun ini. Apakah kamu mencuri harta karun? Bagi aku separuh. Bagi aku separuh. Sebab harta karun tidak dibenarkan mengambil. Aku bukan mencuri harta karun. Ini diriku sendiri. Aku orang kota ini. Kau jangan main-main, dia kata. Maka jadi huru hara, didengar oleh orang ramai. Bagus kita bawa dia jumpa dengan raja. Sebab dia mencuri harta karun. Maka jumpa dengan raja. Raja ini raja yang soleh, yang adil. Kata raja ini, adapun mengikut agama kita, pimpinan Nabi Isa AS, kita boleh mengambil harta karun, tapi hanya 5 saja, tidak boleh lebih. Jadi kalau itu, yang lebih itu bagi saya sebagai raja kamu. Tapi mereka terkejut, wahai tuanku raja yang soleh, sesungguhnya ini duitku sendiri. Aku memang tinggal di kota ini. Kota ini kota tempatku tinggal. Kata raja, kalau begitu, coba kamu sebutkan satu persatu nama orang-orang di sini. Maka Tamliha disebut 1000 nama. 1000 nama satu persatu. Kata raja, wahai Tamliha, kami tidak kenal nama yang kamu sebut. Apakah kamu ada rumah di sini? Kata Tamliha, ada. Maka kata raja, wahai pengawalku, pergi temankan dia di rumahnya. Sampai ke rumahnya, dia ketuk pintu, jumpa seorang tua sangat tua lah. Sampai tuanya tu, sampai kita punya bulu keningnya tu panjang. Bulu kening kan tidak lebih panjang, dia panjang. Umurnya 100 lebih. Kata pengawal istana, ya orang tua, ini laki-laki ya, dia mengaku ini rumahnya. Betul kan? Orang tua tu dia punya telinga tidak berjelas. Siapa nama kamu? Nama saya Tamliha. Tamliha, ulang lagi. Tamliha. Tamliha. Ulang lagi. Tamliha. Bila dalam itu, terus orang tua tu sujud di kaki Tamliha. Ini adalah datukku, dia kata. Ini datukku, datukku, datukku. Menangis dia. Akhirnya dikabarkanlah para raja bahwa laki-laki ini bukan orang dari sini. Inilah laki-laki yang disebut oleh Nabi Isa AS dalam kitab Injilnya akan bangkit nanti satu masa nanti. Ini 7 orang laki-laki pemuda yang beriman yang mengawal imannya lari kedua. Ditulis dalam kitab Injil yang sahih. Injil di zaman Nabi Isa masih Injil yang benar. Maka menangislah raja, dipeluknya Tamliha. Wahai Tamliha, mana sahabat-sahabatmu yang lain? Minum dulu batu. 2 menit berhenti, mau habis. Kata raja, wahai Tamliha, mana sahabat-sahabatmu lain? Sahabatku wahai raja, ada di gua. Maka pendek cerita, rupa-rupanya di zaman itu ada 2 raja ataupun ada 2 pemimpin. Ya, ada 2 pemimpin. Satu pemimpin daripada agama Islam yang dibawa oleh Nabi Isa AS, agama Tauhid lah. Satu pemimpin daripada agama Nasrani. Jadi datang, kata agama Nasrani, kalau dia ini adalah daripada agamaku, maka aku akan buat satu gereja di sini. Kata yang raja Islam, ini adalah daripada agama kami, agama Nabi Isa AS, maka aku akan buat satu masjid di atas bukit ini. Maka berperanglah di antara 2 raja dan dimenangi oleh raja Islam. Maka terbinalah masjid. Ya, ini yang sudah ujung tak? Tetapi ketika mereka sampai, kata Tamliha, wahai raja, maafkan saya, minta maaf, jangan bising-bising, biar berhentikan kuda dan teramal yang masuk, biar aku jumpa dengan sahabatku yang 6 orang. Karena mereka takut kalau mereka dengar bunyi kuda, bunyi kaki kuda, bunyi pedang, bunyi senjata, mereka ingat Raja Dekianus datang membunuh mereka. Maka masuklah Tamliha. Sahabat-sahabat ini yang 6 orang bila dapat Tamliha, menangis mereka memeluk. Dia kata, wahai saudaraku Tamliha, alhamdulillah kamu selamat daripada kekejaman Raja Dekianus. Wahai sahabatku sekalian, dengar berita ini, dengar bagus-bagus kita. Sesungguhnya kita tidur bukanlah 1 malam atau 2 malam. Iya kan? Kata sahabat, iya. Kita sudah Allah tidurkan 309 tahun lamanya. Lama. Sahabatnya anak orang terkejut. Betulkah? Betul. Sesungguhnya di luar sana ada satu raja yang Islam. Namanya Raja Abdurrahman. Tidak cerita, mana cerita saya potong kan masa sampai. Kata sahabatnya, wahai Tamliha, kalau kita keluar kita akan jadi fitnah kepada masyarakat. Masyarakat tidak percaya kita, maka akan jadi fitnah yang besar.
Ya baik kau doa kepada Allah, minta kepada Allah supaya kita dimatikan. Maka mereka pun berdoa kepada Allah, ya Allah matikanlah kami supaya tidak menjadi fitnah kepada masyarakat. Akhirnya Allah matikan mereka. Ya, bila raja ini yang Islam ini tengok lama sangat, lama tak keluar dari gua, mereka pun tengok. Bila mereka masuk tidak ada sudah. 7 orang pemuda tidak ada, ghaib begitu saja. Sampailah hari ini akhir zaman. Mengikut keterangan ulama, 7 pemuda Al-Kahfi ini akan bangkit di akhir zaman, membantu Nabi, membantu Imam Mahdi dan Nabi Isa AS di perang akhir zaman, kata riwayat yang lain. Maka cukup setakat itu cerita malam ini. Ini soal akidah, berapa hebatnya pemuda-pemuda ini mengawal iman mereka daripada kekejaman raja yang zalim. Dia minta kita, walaupun kita bukan pemuda, minta kita ketua, kita jaga iman kita sungguh-sungguh. Jaga iman kita sungguh-sungguh. Ya, kalau orang belum jaga iman, kita pun jaga iman kita sungguh-sungguh. InsyaAllah ya. Mudah-mudahan kuliah pada malam ini menjadi iktibar pada saya dan tuan-tuan yang mana itu datang dari Allah SWT. Yang salah dan silap itu tentulah tak dari perkelaman hawa nafsu sendiri. Saya mohon ampun dan maaf. Kita sekali dengan baca doa tasbih kifarah dan suatu asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.